Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Aliyah nga iti agdama kat ada ijay Indonesia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti gagayam tayo dita Cordilleran Lactation Massage and Therapy Service nang runa kada Ma'am Jenny Liano Felwa, Jocelyn Liano Sagubo, Dina Liano Sinakay, Aprilin Liano Calantas, Vina Vicente ken Beverly Maaray. Masarakan ti pwesto da dita 4-2 Eco Building, Assumption Road, Baguio City. Kastamat, a shoutout kada Nora Belaño, Ryan Belaño, ken Romy Ann Belaño iti Bagabag, Nueva Vizcaya, Danilo Gonzales ken Dennis Gonzales iti Villa Coloma, Bagabag, Nueva Vizcaya, Lalaine Hervasio Gonzales Prado ken JR Prado iti Saudi Arabia. Shoutout pa iti Alamo, Malyaga, Bueno ken Banyal family, Tonton ken Lali Alamo Silario, ken Almira Faith from Cuse, Malyaga, Alamo, ti Apari, Cagayan Valley. Sabas, Adarna Rivera ken Gutierrez family, ti Prado, Omingan, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Rais Ramos ken Molina family, ti Tamurong, Candon, Ilocos Sur from Vilma Molina. Pamilyak dito'y La Union from Dimple Ganuelas. Shout out to all OFW here in Italy, Rome from Samuel Paxi. Happy birthday John Clavin Kalimag ti San Roque, Burgos, Isabela from Regine Marayag.
Lakay ko ani Dante Velasquez, anak ko ani Dave Nathaniel, nanang kan kakabsat ko iti Nagilian Isabela from Imelda Velasquez. Estioco family, especially ni Mami Merlinda Estioco. Kan amin akapamatyak dito'y Singapore from Lynn Estioco. Shout out kada Chayan Fronda, Jasmine Rivera, Grace Sales, kan Linda Pasyon. Aming officials ti New Magsaysay Benito Soliven Isabela from Kagawad JR Binalay. Mayumis Desio family ni Inang Uding kantatang Bungtan Desio. Ti Baknang Santa Fe Vizcaya from Melvin Desio Mayumis. Lakay ko ani Mikael, lolak aning Malyabo, anak ko ada Mikaela ken Kayla Barakaw ti Jones Isabella from Christine Joyce ti Hong Kong. Inang Rosario Bersaval, Uncle Julie Kabansag and family, Sir Boyet Osalia and family, Kabansag family ti Quezon Isabella, from Benny Rose ken Jose Laya ti Barcelona, Spain. Happy birthday, Juveline Ofilas. Makablaawan pa'y ni Nanay Elizabeth kan Tatay Freddy Tungpalan, da Camille kan family Rempilio, Guting, Adam kan amin nga opisyal ti Barangay San Rodrigo City of Ilagan Isabela from Catherine Tungpalan. Matusalem kan Natividad family ti Quezon Isabela from Diana Rose Matusalem. Take care and get well, Mamang Rogelia ti San Nicolas, Ilocos Norte from Raleigh ti Melbourne, Australia. Katrabahuak ada Jason, Lino, June ken Bihaya from King Charlie ti Alhasa, Saudi Arabia. Alejo Mundo Terrenal Cantaberna family ti Tangadan San Quintin Abra, Vallejos Cantaberna family ti Vancouver, Canada from Leyniki Alejo. Kastapay ang makablaawan ti Aquino kan Balaan family from Corazon, Balaan. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Lia. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Nakapagsurat ak manang, taadamot padas ko akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag. Bareng pakaadawan da iti adal. Kat sapay ko ma, tamapilimet amaikan biyag. Makaamu kayo lakuman amangornos manang. Ilingad naklaangan itinagan Aliyah nga iti agdama kat adda ditoy Indonesia. Dua kami nga agkabsat ngam saan anaurnos ti pamilyami. Tapinanawan na kami ti amami, idiubing kami paylaeng. Ninanang tinakakaasi anang isaksakad iti panagbiag mi. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi addaak pay di ta Pilipinas. Imbitasyon para iti pangrabi? Naggapukan ni Ramon? Nagbayag ang nagpukaw? Sa ita, agay-ayam para iti pangrabi? Anya ti kahit naparwaran. Agaslawan tinapasama kiti kalabas. Ama anak ko, amang ano. Ay, Amang ano anya, nanang? Nagyaman kami, taka maudyanan na. Nalagip na kami matlaang. Amang ano nalipatan yun, nanang? No kasano ang nagrigat tayo, idi pinanawan na tayo. maawatan kayo anak ko. Nga maamangan no da ito yan tigundaway, anabayagan nga inururay tayo. Tapno niya, nanang. Tapno alilawan na tayo manan. Tapno pagay-ayaman naman ang tirik na tayo. No nabailan na tayo ang pinanawan iti, sigurado, maaramid nan tumanan, nanang. Anak ko, lakayon ti amayo. Saan tayo nga amo no aging kat kaano pa itibiyag na dito rabaw ti daga? Anya nga rati kahit mo aramidan, mi, nanang. Agpamarang kami anaragsak, taka maudyanan na. Nakalagip mo't laeng, nga dagayang pamilya na a pinanawan na idi. Diyak ba't ibagbaga alipatan nyo amin na napasama ka anak ko?
Gamamangan numabalin adang ganyo ti banag na. Jak amo no kabalak day tangay bagbagayo nanang. Uray siyak nanang. Jak mo, no kabailak pa'y akasango day tao. Dino anak ko, sigurado ka kadi, adi mo kaya timapan iti ibagbaga ti amayo. Nanang, jak kaya't timang namnama. Apay no ipaayan nyo mo ti amayo iti may sapay agundaway. Kasanon no saan mo't gaya nagbaliw? Kasanon no kundi imbita kada tayo. Tanam na maan na abarang no malipatan tayo ti saam nga impay na kada tayo. Amok asaanan amapunas ti napalabas anak ko. Gamada da ito'y agundaway. Tapno agpili kayo. No kay kayat yung agtalinaad ti sakit amarikrik nayo. Wano pagturayan nyo ti panakaawat. Sana nalakalipatan ti naramid na nanang. Nabayag a panawan alinipat na tayo a pamilya na. Siya kung ti agpakpakaasi anak ko. Ipaayan nyo kumamot ti gundaway ang makasarita na kayo. Uray maminsan laang. Uray italaang. Sana maikaring agbalin nga ama dadya tao. Masakit ti amayo, anak ko. Anya ti amuyo, no da ito'y laangan tinabatba ti agundaway, tapno makapagsasarita kayo. Saan tayo nga mo no aging gat kaano pa'y nga agbyag ti amayo? Nabilang mapan kami. Sana kaya't asawa na pinakawan min kadagiti nagbasulan na kada kami. Diyak mo nanang, no api ang nagbiit mo ang pinakawan. Itilikudan dagiti saam nga impaay na kada kayo. Maawatan daktumot laang anak ko. Jakla kayat nga agbabawi kayon to, itiudi na. Pinapagsaritaan nyo kanina ng manong. Talagang ay pilit na mapantay tiyaw awis na dya tao. Mas daawak nga rod manong. Kaslawan anyaman na kanina ng ti inaramid da dya at tao kada tayo. Nalipatan ka din ni nanang tirigat na anang isakad iti panagbiag tayo. Manipod pinanawan na tayo ni tatang. Maawata kitan no apay kadagiti kalabas. Kanayon nga ipalagip ni nanang ti may papanken kwa na. Ang muklatan na nabayagan nga adak komunikasyon dadwa. Manong, Masakit ka no? Basta ti ko na ni nanang. Itataadan rikrik-naan na. Mapanunot na tayo. Naglaingan. ayan nga rutin sukat na idi babae ka ni nanang. Pinanawan na moten. Mabali na kasta. Ngam, narigat nga ro datog nga rin ni nanang. Jakmat kaya ta panunutan ng awanin ti respeto taken kwa na. Day tangarod kat manong. Anya rod. Mapanta? Kapilitan liya. Para ka ni nanang. Ngam saan na kaya't asawon day ta. Ang napakawantan ni tatang kadagiti nagbasulan na kada tayo. Tatayon dito eh. Ngam, kas lakayat kundi pumanaw. Anak ko, Manong, saan ko mamat? Anya saan? Di mo ka di marik na kas mapilpilitan talaeng liya. Aghasam? Kilat na tangayaban tapno agpakaama kadata? Diyak matamon anya ti marikrik-nak manong. Ngam dito yan. Sangwan kalaangan. Lia, Ino, anak ko.
Ang amanak tayo may kayo. Uwan, Ramon. Naawis ko matla ang dagiti anak ta. Ibaga mo na niya ti kahit mo nga ibaga. Kalpasan na, pumanaw kami matla dagos. Anak, tiyak namnamaan amaklundak ada. Yung pagdiamanak unay taada kayo ita dito. Apay pinaayaban na kami. Aputa kayat kayo amakadan na. Ora apagbitlaan, anak ko. Mabitlaan. Nagbayag apanawan apinanawan na kami. Alinipat na kami. Ita? Kaya't mo ti bumawi babaen iti may salaeng apang rabii? Anak ko, denggam kumapay ti ama. Amok asaan nga umdas na ito nga aramidak amang sulnit iti kinadagsan ti basol ko kada kayo. Iso akayat ko taagkid daw iti pambakawan. Amok amarigatan kayo amang pakawan kanya. No pa'y kasta. Kaya't ko apadasan ng tagbabawi akto iti nakana iti udi na. Agkid daw ka iti pamakawan kalpasan ti amin asakit nga impaay mo kada kami. Awan ti amom no anya arigat tinagdalanan mi, idi inabandona na kami. Di mo ammo, no kasano kami adim makkel nga agkabsat. Amok anak ko. Amok anarigat. Amok? Kasano? Awan kay ti poder mi. Di mo amo na anya arigat ti kinagubal ni nanang tapno mabiyag na kamilahan ka ni adin ko. Dino, Di anak. naklapdan niya sa unanang. Kaya't kung ay parupay ti dayto a tao, no kasano ti panagrigat tayo, kabayatan ti panagragragsak na iti sidong ti babae na. Ita, kaya't ko amang ngagan, no kasano nga ipalawag mo ti kinaawan mo iti poder mi iti naunday a panawen. Tsak may rasunan day ta dino. Amok ang nagbidutak. Kat saan nga umdas ti panagkidaw ko iti pamakawan ka na kayo. Ngam kayat ko nga ornusan ti relasyon tayo asang kapamilya. No talaga akayat mo ti bumawi. Apay nga italang. Gaputan nagamakak adidak maaklon. Asaan na kun nga ibilang aparte ti piyakyaw. Katanya ko matinagdumaan dayta, iti dayto akan ito. Panagkunam ka di? May sala nga pangrabi iti masapol tapno malito pam ti amin nga inaramid mo kada kami? Yak pampanunutan akas Jacob it anak ko. Ngam kayat ko ti mga barwanan. Kasano? No saan mi akabailan ti mga baruanan akadwada ka? Maawatan kayo anak ko. Ngam oray anya pa'y ti agbalin apang gandang iyo. Adda aklaan dito. Sa anak apumanaw. Nagtalinaad anatangkan ti puso kan riknami kan ni Manong Dino iti daydi agundaway manang Emmy. Dimmakkel kami ngamin nga agkabsat asaan mi akaden na ti amami. Ni nanang tinabangunan mi ang nagsaksakripisyo para kada kami. Ngam ti pagsiddaawak manang, saan pulos aginura ni nanang ni tatang, uray no ti pagaamumi kat insukat na iti sabali a babae. Ado adaras nga ipalagip ni nanang kada kami ni tatang, ngam saan mi nga ingkan kano. Tagayam, isagsaganaan dan ti panagkikita mi iti may sa apang rabii nga inyawis ni tatang. Ididamo talaga nga agkadkad kami amapan, ngam napilit ni nanang, iso nga awan na aramidan mi. Ti panagsasango mi iti may sa apang rabii, naulit pa'y, idi inawis ni nanang ti amami amang rabii, ijay balay mi.
ulimag tayo. Anya ko mata-expectaram, Leah. Nga gragsak tayo. Anak, Nanang, kahit ko lang nga maamuan. Anya klase apang rabida ito eh. Tapno may pakita, kasla awan tinapasamak iti kalabas. Analipatan min ti amin. Apmok anarigat nga aklunan nyo ti panagsublik, anak ko. Naimbagtam mo. Narigat talaga. Manong, agkalma ka kumalaan. Agkalmaak? Apay, iso ayat tinagrigat nga agsapol iti kwarta tapno da pagbayad tayo pagadalan idi? Iso ayat tinang taripato ko ni nanang kadagidi panawan ang masakit ti inata. Amok day ta Manong. Ngamawanan ti maaramidan tayo may papan iti napalabas. Numabalin la ko ma, nga isubli ti napalabas. Aramidak anak ko. Kat baliwak ti amin. Ngam saan mo na mabaliwan? Napasama kan. gusto ko man dino, anak ko. Saan na masapon nga agbalin akastoy daytoy apan ang rabii tayo a pamilya. Maawatan ka dino. Ngam kindawa, nga ipaayan nak iti gundaway, tapno maamam mo kayo manahin. Maamam mo na kami? Apay, amom, no anya ti pag-aayat ko amakan? Amom, no anya ti arapap ko? Ay, pasensya kan anak ko. Makitam? Awan ti amom. Dino, anak ko, gusto ko man pangaasim. Amom nanang, no saan ka laararaaman? Saan nakasumango iti dayto apang rabi? Diyak kasapulan dayto apang rabi. Kandiyak kasapulan di may nga ama nga italaeng nga agpakita. Dino, anak ko. Nangamawanan ti maramidak. Ada dito yan. Katsi ka. Sapay la kumata maimas mo ti mangan kalpasan tinaunday a panawon adanda ni lamutin mintilwaming agarubos iti pingping mi. Kapoy ti impaay mo asaam. Asakit tinakam. Manong, mabalin ka ding agsarita ta? Anyapay kung ti pagsaritaan ta. Saan mo ta mabalin akastoy tayo latang nga agnanayon? Saan tayo ko maapaiturayan itigura? Saan la simple agura dayto Lia? Sakit dayto nga impinak iti tumpal biyag ko. Amom ka di? No namin ano adamag iti bagik no apay nga awan amata. No apay a pinanawan na tayo. Amok Manong. Tauray siya. Damdamagak matday ta iti bagi. Anya ti maghanap tano kanayon apa iturayan ta itigura. Katanya ti kaya't mamapasamak. Naaklunan ta kasla awan ti napasamak iti kalabas. Nga awan ti nagbasulan na kada tayo. Masapula padasan ta Manong. Uray na rigat. Amangan na nalipatan mo Lia. Saan ada tayo ti pinmanaw? Iso ti pinmanaw. Pinili na asaan tayo nagbalin apas at tibiyag na. Ngam pagbababaw yan ng tinaaramid na Manong. Agbababawi? Ita? Talakayan? No kaano adandanin ipulang na tibiyag na? Pasensya kan Lia. Ngumjak ka ba napakawanin latan? Diyak matibagbaga nga itan Manong. Ngam ipaayam ko maitigundaway. Ipaayam itigundaway ti bagim asaan apa iturayan itigura. Tsaka mo Lia. Sapay la ko Manong. Tadi mo irikap tapusom ama makawan. Lola? Lolo?
Apekas lang naliday tayo ngagsasango. Ne, saan man, apo? Naragsak tayo. Kasla saan kayo mo ta naragsak? Aga pa kayo kadi? Ha? Ne, saan anak ko? Kasla nga minsan kayo nga agam mo, mami. Ha? Ngamin, nabayag kami asan na nagdadan na, boyet. Kung nangamin ni mami, di pamilya, saan nga agsisina? Ang paisuday ta apo, gabno maminsan, at dadagiti banag asaan tayo kontrolado. Nga maapay, lola. Kuha nga min apok. Jay, Ano maminsan ngamin, apo? Oray no napatagkan katimay sa atao. At nadagitin kong daway asaan amabalin niya ang talinaan ka itidanada. Ngam, kaya't ko kumanaragsak tayo kanayon. Kanagdadan na tayo pamilya, lolo. Pinayaban kayo anak ko. Tada kayat ko nga ipudno kada kayo, maipapan iti amayo. Anya manan day tananang. Anya manan ti ibagay tapno magunpod na ti pamakawan ni. Pakawanan da ka anak ko. Diyak imbagbaga da ito'y kada kayo. Kaputa diyak kaya at amasakitan kayo. Ngamita, naskan laang amaamuan yun ti kinapudno. Ha? Anya day tananang? Anya kinapudno? Idi impagaropyo nga inabandona na tayo ti amayo. Saan basta-basta pimanaw latan ti amayo, anak ko. Anya ti kayat yung asawan? Pinmanaw ta damas na patpatag kang kuana. Saan, anak? Pimanaw ti amayo. Tada nadagsan na sakit na. Saan na tayo nga insukat iti sabali a babae? Ha? Anya? Nanang? Adda sakit ti amayo a kanser. Kat naibaga ti doktor asaanan nga agbayag pa'y ti biyag na. Nagtalinaad ti amayo iti poder ti may sa akabsat na. Nga iso tinang papaagas kan kuana. Diyak ka muna mamata kiti ibagbagayo, nanang. Napudno day ta. Saan ka di? Nga adda ko maarumbang anag talinaid iti din na tayo nga oray masakit. Tapno maiparik na ti panangipatag na kada tayo. Amok abindot ti desisyon ko anang panaw kada kayo, anak ko. Ngabin. Diyak idi kaya't amaamuan niyo nga adda sakit ko. Tadyak kaya't nagbalin apadagsen kada kayo. Kaya't yung asawan. Pimanaw kayo, idi. Tadiyo kaya't amakita mi anak apoy kayo. Aklunag anak. Basol ko. Diyak impakpakaam mo kada kayo. Ngagkit-kita kami iti amayo. Kabayatan ti panagpapaagas na. Ha? Di na kaya tamaamuan nyo nga awan apulos ti maitulong na iti pamilya tayo. Iso nga ad-ad da idin ang nagbutang nga agsubli iti dan na tayo. Taam muna adi yun maaklunpay. Nanak? Nga mas nasaksakit kada kami di makkel kami asaan da ka akadan na tatang. At inaimula iti panunot mi. Kat insukat na kami iti sabali a babae. Pakawanan dak. Ngam ad-ad akinay kayat kun nga agtalinaad ti kas taabanag iti kapanunutan niyo. Ngam ti pulos nga awan ti maitulong ko. Tapno maipaay ko ti pagkasapulan niyo a pamilyak. Isumot lagaya managpukaw kayo akas lasok. Pinanawan na kami. Tapno matay kayong agmaymaysa.
Saan kayo akayat apanawan, anak ko? Gamjak kayat amakita yu ti panagrigrigat ko. Ngam tatang, oray anya ti mapaspasama. Amada kayo latta. Amok na Italia. Yung nalapit, agapo tanakapsotak. Analaka ka maupay. Isungan na pinilik ti imadayo. Mapakawandak kanipay, anak ko. Tsaka mo, ng padasak. Kaya ko apadasan, tatang. Jak ni namnama, aday jay gayam ti makagapo. Iso a pinanawan na kami ni tatang manang en. Nagsaksakit tina kami kankwana, taim pagarup mi no insukat na kami iti sabali a babae. Ngambidot gayam tinaimula iti panunot mi. Iso matlagayam asaan mi apulos a nakita agimura kankwana ni nana. Di nagayam kayat a makita mi nga adda iti kasjay a kasasaad. Isumat lagayam akalaat a nagparang kada kami. Taididim mi karmanan ti sakit na. Nagramaraman ti cancer iti bagina. Kat napaninganan ti biyag ti aman. Kawanandak ko ma, iti panagilibad ko kada kayo anak ko. Nanang, Awan basol yun nanang. Inaramid yun laang ti Romburn. kat pakawanan da kami matkumananang. No ginura mi iti kastaunay ni tata. Nakaro ka din at talaga ti sakit ni tatang, nana. Anya ti talaga kasasaad na. Nakaroon anak. Adantaning tibiyag na. Iso nga uray agkad tirik na nga agpakita ka na kayo. Tababuta nga makita na tibura ka na gitibatayo. Inkarigatan na. Inaklon na amin ang nasasakit asarita nga impaayo kan po na. Pasensya kay nanang. Saan mi amin nga amuna niya tipod mo? Itahataam mo yun anak. Kidaw ka pakawanan niyo kuman ti amayo. Marigrigatan mo na yan. Agpampamarang lang nga mayatirik na na. Ngamiti kaunggan na. Kasladinan kabailan. Nanang, kaya't mi ang makasarita ni tatak. Wen anak ko. Amo ka ti pamakawan niyo lang ang tsururayan na. Anya ti kaya't asawang nanang? Ayan ni tatak. Anda iti ospital ti amayo. Anak ko. Anya? Agyabanak, taimay kayo.
anak ko. Tsak namnamaan tayo ito. Tatang, Tatang, kaya't nakapayama ka doon na itinabayag. kas tamat, ikalkalik ka gumak, anak ko. Nga nakumapay, at itong nga oras, apanagdadan na tayo. Idi pa'y kumangamin nga imbagam kadakwada ti kinapuno. Kuma, yung nagabaka, nagbutangak ang maamuan yung awanan oras. Tapno ilintag ko, dagiti nagpinto ta. Nabayag ko nga inuray dahito agundaway tatang. Timang nagakti pa nagpalawag yun. Tatang, ada ka di pa'y maaramidan tayo tapno agimbag ka pa'y. Awanan, anak ko. Naaklon konti abit. Gamsakbay nga'y pulang ko tibiyang ko. Kaya't ko amaamuan niyo nga ipatpatag kayo unay-unay. Ipatpatag na kayo matatang. Pakawanan na kami kadakitag kakasakitan na isawang mikan ka. Napakawanda kan tatang. Ang kiyamanak, anak ko. Tiyak ninamnama, amang nagakpay na itakada kayo. Nagano at tawan, tinasayang. Uray, apagpiitlaan. Kaya't kayo, ang makatanda. Tatang, ada pa'y namnama. Lumaban tayo. Huwag tatang, lumaban ka. Ada kami lang dito eh. Tiyak amo, no ka ba alakpay, anak ko. Yung naragsakak, amo, asaanak, tagmay-maysa. Saan ka magmaymay sa tatang? Pamilya na kami. Kat kabayatan nga dapay oras. Kaya't may amariknam. No kasano ka kapatag ka na kami. Ipatpatag kayo unay. Iti ka ano ba? Saan anapukaw na ita? Agiamanak, kainik kanta, itimay kantua, agun taway. Manong Dino, agyaman nak. Anya ti pagyamanam liya, ading. Gapo tamarik nakalimok na nga ti pusom para iti amata. Ah, Di ka makapaglibak kanyak, Manong Dino. Agkabsat ta, kat kabisado kan. Amok, marikliknak. Nabaliwanan anamin pinsan ti panirigam, maipapan iti amata. ading. Saan na ta pinadakkel ni nanang? Tapno agbalin ama naging babukod. Manong Dino, Aklo ngay di damo. Talaga ajak kayat apakawanan tamata. Gapoy ti panangabando na nakatatayo. Ngambayat abumay bayag, ti panagdeden na tayo. Ininot ang nagbaliw ti riknak. Para iti amata. Tisigod ang nagbalay agura iti kaunggak. Mariknak ka na punasan anamin pinsan. agyamanak no kasta Manong Dino. Agyamanak. Awan terong ba nga pagyaman na mading ko. Disnudo tirik na kanang yat nag iti pamakawan ko para iti amata. Awan tinang impluensya kanyak. Awan na pulos ading. Manong, Tinasayat. Agsublitan iti silid ni tatang dito ospital.
Umay ka na, ading ko. Tatang, aginana ka pa'y Saan ka pala ang agsasao? Amano makapadakas kan ka. Adda kami laang dito'y abay mo. Agiamanak. Anak ko. Hindi mo panunutan tinapalabas, tatang. Tinapatag. Adda kami itisibay mo. Saan ka gagmay sa Ramon? Itiuray ka anuman. Saan da ka tinalikudan? Italang anarik nakmanan ti kastoy kinaragsak ti kinatalinaay direk na. Tatang, saan ka kumanghagsaw iti kasta? Lumaban ka para kada kami. Wan tatang, kasapulan da kaunay. Oh, ray, anya, ti papasamak, lagipan, yo, akan na yun. Patag kayo. Tatang, sumbag. Ramon! Saan? Di na kami panawan. Ramon! Ramon pangasim! Hindi na kami kumapay panawan! Patag na kaunay, tatang. Awan! Nagdag! Pinanawan na tayo ni tatang yun! Napasamak ti saan mi anam namaan manang Emmy. Pimusay ti amami iti daydimat la agundaway. Amok nga inuray laang ti Diyos ti panagtitinnunos mi a pamilya, sakbay nga inala na ti amami, anabayag matan nga agrigrigat gapu iti nadagsen a sakit na. Nagsakit gayam manang ti mapukawan iti ama. Nang runa kat idilaang manen a nagdadan na kami. No kaano ang napakawan mi, kan napukaw tigura kan saam iti barukong mi, sana kaminto pinanawan. Ngam ti pagyamanan mi laang manang, saanan ang nagrigat iti kastaunay ni tatang. Kat amok apimusay ang naragsak, gaput adda kami iti sibay na, iti maudi nga anges na. Sapay ko mamanang tanakaibati iti adal ti padas ko. Agyaman akunay iti anusyo anang urnos. To'y pagayam mo, Lia. Pagayam ko, Alia. Nasakit arik naan tinapasamak kada kayo a pamilya. No kaano ang nakapagpipin na kawan kayon,
Kan naaklon yun ti tunggal maysa, sana kayo pinanawan ti amayo. Pudno ti kunam anaragsak asimmak lang iti apo ti amayo. Gaputa ti tartari gagayan na amapasamak, kat napasamak. Sakbay nga impulang na ti bulod na abiyag. Sapay kumata iti mabiit, kat mapunasan ti sakit iti barukong yo, gapo iti ipupusay ti amayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.